Nyamira agwo ase eamate eyemo korwa ase ensemo ya Nyabioto eyio egotoka ase ewodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba ekorigia oboene ase omwana obo omonyaroka bw'emiaka ikomi na etato abete gakwegwa oborito nomosacha bw'emiaka 35. Koreng'ana na gose bagokwana amo ne chinyomba chi'oboraria nigo ababwatani anene b'enka eyio batang'a nigo omonyaroka oyio anyarete koba gagotama korwa ase esukuru y'oboroso ya Moromba ase keria gegotebekana nigo anyarete koba gagotoka kabwate oborito. Nigo ng'ina omwana oyio akoerera buna nigo atomete omwana oyio gochia kobaberisia abana bande ase enga y'omochukoro oye koirera egekora ekio ase nonya nabo omwana oyio abaga goikiwa ase nyagetari ya Nyamira County Referral na koibora ekero bono abaro aba gose abasacha babori okwenekia buna tibari kobakorera abana bake ebikora buna ebio korende koba chingaki chinyororo chiokwenyorera amasomo ase chisukuru. Igo nde na omwana one Nyamira daktari, ochete konyora omwana. Amasomo aya are gosoma kirasini, akarwa ororo bono nari anyorete oborito rende. Bono omwana oyo, iga are omochokoro one achete akamocha, ekero mokaye achete kogokia Nyamira, mokaye oywo akanyora abana chisare. Agantebia igo omwana oyo antenenere gaki abana, banya koenda na abana bande esukuru, onya koandoseria endagera, oyo na omwana one bono, nkamoa omwana. Omwana obereire ororo, mpaka mokaye orure nyagetari, baramenyire na mokaye na omwana. Bono eywo achete goika, nkanyora omwana oyo, chimbere chiansire koba chinene. Ngasinywa na abanto bakonya gokwana ng'a omwana oyo, naki bono omwana oyo abwaye iga buna omwana okonywera. Ngasinywa, nari ngochi koboria omwana, omwana nari rende akong'a omogano ng'a aigure. Nari ngochi koboria omomura oywo, omomura oywo okoimoka ogotamaire. Korwa erio bono nkonya komorigia tore, tokaigwa Nairobi are, Nairobi eyio twachire koboria, oborire ororo. Lakini nagendererete gochungusa komanya Nyasaye. Abwate emiaka 35, omomura oyo. Intwe akwanete na omoganda, agateba tiga ateme komorigia, arore gose nkomonyora are. Natemete rende nkonya komorigia are, lakini taramanya. Ogosaba kwane gaki, timbwati inchera ende yonsi pi, ndanyare gokonya omwana oyo. Igo nkogenda ekondo, nakora, nanyora endagera korwa ororo nachia kobaragera. Ntasogeti, mbakonyora ndagera baria. Eke bono na egesibo ekenene, yatairie, inchi kobera isiko, ndende omwana oyo, kaa akine, tindochi inchera ende naende bono ndachie konyora na endagera, nkwane nonye na omwana oyo omosasi. Abanto bakorera abana buna ebitendo ebi tiga basibu mba basibu maisha mbanyare gosibora. Eke na egetendo kia obosoku mono gokorera omwana omoke goclass inye amang'ana buna aywo. Omwana oyo iga akorwa efamiri ere nse sana ngosaba abanto baria bonde bonsi baranyare komokonya nabo bakoenderera komokonya omwana oyo anyare koirana esukuru anyare konya na abaibori baye ase eng'encho bonsi batotebia na echikonda bagokora. Ngosaba chisukuru chinde ase abana buna aba bagosoma tiga ekere banyorire abana bakinire ake baegwe ribaga banyara kogenderera korera abana. Neba na okogonkia omwana tiga baegwe chinsa chiri bakoenda bagonkia omwana nario omwana oywo nere aranyare gokina na afya engiya.